salíamos a trabajar por distintos pueblos, todo este rumbo me conoce, todos, y les gusta que les platique yo, les haga yo visajes allí, cada vez dice, usted nos hizo reír harto, dice, pues quién sabe, digo, cómo saldría yo. No, dice, nos gustó mucho de lo que usted trabaja. Usted es don Narciso, sí, le digo, servidor, yo soy. Pues hemos oído mucho de ustedes. Hemos oído de ustedes mucho, dice, ayúdenos ustedes. No, le digo, pues, ¿ni en qué les voy a ayudar? Dice, ay, aunque sean unas cantaditas, un saludo y a ver qué cosa. Nos basta de darle saludo porque es lo primero que se necesita. Y este saludo, dice, salud, salud, salud y paz. Público de aquí, yo te saludo. He aquí la inmación más pura que te ofrece este pobre corazón. Público de aquí, yo te saludo. A hoy que me hallo en medio de tus hijos ilustrados, después de un viaje dilatado, llegué por fin al paraíso en que yo deseaba. Y lejos de la capital postrera, como errante peregrino, vengo a cantarles por esta vez primera con la humildad y sencillez de un niño. Atiende, atiende a lo que te canta un loco, que delira tan solo en agradarte, pues si lo que hace te parece poco, mi corazón yo juro consagrarte. De rodillas te pido me perdones las faltas y si culpas yo cometa, pues si mi lengua habla sin razones, señores, no soy sabio ni tampoco poeta, pero al servirte me conveno en el destino de principiar de artista la carrera. Como triste y humilde aficionado, vengo a cantarles por esta vez. Escucha, escucha por compasión. Atiende a estos humildes trabajos que esta compañía te ofrece, pues si para otros esto es una friolera, pues para mi compañía es la gloria entera. En fin, si acaso el público nos disimula por esta vez, bailaremos de manos y de pies, de barriga y de pulmón, al derecho y al revés. Vamos pues a trabajar, ya se pierda o ya se gane. Los músicos a tocar, el público a disfrutar y San Payaso a roncar. Que comiencen las músicas, dianas y gritos, aplausos y comiencen, ese es de Coyotepec, ese es de Coyotepec. Les he dado mucha guerra, parece que me conocen. Thank you.
una gran función, todos a la función, aunque vayan sin cenar, que ahí se vendrán lo mismo. Y si no hay, les preparé en su cena una cazuela de frijoles de cucaracha y sopa de calcetines. ¿Verdad, muchachos? Canastas de María Antonia, no tiene tierra la mata y por eso no le retoña. Antenoche fui a una casa para ver si estaba el macho afuera. Pero como vi que no estaba, ¡ay, amigo, que me meto con la cocinera! Si tienes mujer bonita, nunca la dejes andar sola. Porque aunque ella te quiera mucho, el diablo siempre mete la cola. Ya ves las mujeres que quieren ser solas, cómo andan entre la bola, ofreciendo canastas y más canastas. Camotes y más camotes, melón sandía, melón zapote, naranja dulce con jitomate, chilitos verdes con aguacate. Estaba pelando un pato en una bandeja de oro y sacó la cabeza y me dijo: ¡ay, hermano, no me peles porque lloro! ¡Camotes y más camotes! Cuando mi madre me tuvo en un cantarito. Y cuando la partera llegó,
¡Ay, amigo! Ya estaba yo re grandecito. ¡Qué fuerte está la ronquera! Me dijo antes don Pascual que ya no encontramos la puerta con la crisis nacional. Dicen que somos ya ricos con los campos petroleros. Pero lo que estoy mirando, hermano, ya estamos quedando en cuero. Y la causa de esta gran crisis que agobia nuestra nación son todos los monopolios y faltas de ocupación. Y todo esto por la crisis nacional. Aunque el comercio quisiera a todos darnos barato, pero como él también compra caro, ay, hermano, ay, amigo, por eso todos pagamos el pato. Desde el frijol y el azúcar hasta la sal y salvado, todos los nuevos ricos y ya lo tienen bien monopolizado. Y todo esto por la crisis nacional. Obreros y campesinos olvidaron ya los arados. Todos quieren ser ministros y diputados. Si seguimos como vamos, para el año venidero comeremos puras ratas y carne de perro. En fin, yo ya me despido. Perdonen si digo mal, pero es la mera pelada de esta crisis nacional. Ayer fui uno, mañana no seré nada. Adiós, amigos. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Adiós, población querida, sabe Dios si volveré. Adiós, patio muy lucido, de unas damas tan hermosas, que parecen una rosa del jardín de Cupido. Adiós, hermanos queridos, de ustedes me despido. Nunca olvidaré, señores, que tenéis benevolencia. Adiós, mis espectadores, que mañana será mi ausencia. Adiós, junta filarmónica, y el señor que los dirige. Ya mi camino me exige al separarme de ustedes. Adiós, todas sus mercedes de este pueblo tan querido. En fin, yo ya me despido. Adiós, para siempre, adiós.